Arkoini phaing kora clear ni Assam Cabinet hinpen raikom saikhi aphan ke pachinialam theki lapuson henlo arta kijum hek soarlo pen pangri pangdon ke doan so pinso aphan pokso ek lapen prohibition of child marriage ek arona tengpen kangnang ji aphan pachinipon Adamasar pangri pangdon laki inut amoni rakaya long ke the na ekeng kam ka jor pon luputa hok pon me athema labang so ahur hanlo inut amonit kai isi aphan ke boche rabje aphan semi ke deng pon arani lo setame kachepachor ji aphan India government hinpen kijum nai arta ke sik pon do labang so arta ke sik pon laki soarlo aphan ningkan kriner kep lapen so pinso aphan ningkan ko isi henlo Setame labangso aron kirimre da raphai ke dopi ka jok non Assam government hinpen soda ka birta arji tha non Assam government hinpen ar ko ni phain ko ke thom arni pherangkya mai ke pha hot ke than ke pachini bon ke lapuson henlo lag isi so se arta ki jum soarlo tuma phan aron ri pen pangri pangdon dolo la pen penanga na tumke asomar setami dolo la song bong arta ki jum nai kong er ke doke arta ningkan sir kep au sotalo labang so phuthak matha par sikdamsi Assam Cabinet hinpen raikom saikhi atuma phan sopin so atum soarlo ningkan krip flipen ke jum nai atuma phan chepachorote pokso ek aron lapen arta ningkan krip flipen trainer cap ada phan ke pachor apin so atuma phan prohibition of child marriage act 2006 arona tengpen kangnang ja phan pachini lo lapen la solong soarlo api apo lapen ke pangri ke pangdona bang phubang phia phan setame ke pangnang je phan si pachini ponlo National Family Health Survey tengpen ningkan suri hini ra kresir kep lapen ningkan suri hini ra ingkoya pharman ang theki paklang pon ke lapu henlo Assam hawaralong phan thom kebra isi an soarlo tumke ningkan kriner kep leng frequency pinando et lapuson soarlo tum arta ki jumpen pinan ki do ke ong naya district lake dhubrialong phan phokep Salmara long phan plikebra pli daranga long phan plikebra hini golpara long phan plikebra isi borpeta long phan plikeb lapen morigang long phan thongkebra sirkeb henlo State Desk report Karbi Anglong Live